C'est vrai, aseggas ameggaz, d ass n yennayer yettarǧun akk Leqbayel, Imaziɣen n ddunit, i wakken ad fitin aseggas ameggaz, i wakken ad fitin, ad ssirmen deg useggas ayen ifazen. Bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ifazen yella ala di Yasuɛ Lmasiḥ. Awal n Sidi Ṛebbi di 2 Corinthiens 5:17, yenna-ak win yellan di Lmasiḥ, ayen yellan d aqdim iɛedda, kulci d ajdid fell-aneɣ. Deg useggas-agi d-iteddun, bɣiɣ ayen yellan akk d aqdim, ayen yellan d imeṭṭawen, ayen yellan d lehlak, ayen yellan d leḥzen, d ṭṭlam, iɛedda. Ad nendeh s lecɣal tijdidin, s tafat n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi di tazwara, di Genèse, yenna-yak: "Au commencement, il était informe." Kulci yexṣer, kulci diri. Bien sûr, mi ara d-yekcem Ṛebbi di teqsiṭ, mi ara d-yekcem Ṛebbi di tudert-ik, di twacult-ik, ça commence la lumière. Ɣef wayagi ilaq deg useggas-agi, wigad i yessnen Ṛebbi, i yessnen Yasuɛ, ad kemmlen, ad ssiwlen, ad ssirmen deg-s. Wigad ur t-nessin ara, ilaq s Yasuɛ Lmasiḥ ara nebdu, s wawal n Sidi Ṛebbi. Mi ara yili Ṛebbi di twacult-ik, xeddim-ik, di tudert-ik, akk ayen yellan ixuṣ, Ṛebbi ad issiwel. Yenna di tazwara, yella ṭṭlam, kulci yerwi. Ṛebbi yenna-yas: "Que la lumière soit." Tusa-d tafat, iruḥ ṭṭlam. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, a weltma, ad iruḥ imeṭṭawen, ad iruḥ lehlak, ad iruḥ lexṣaṣ, ad truḥ tɛiqert, ad iruḥ lehlak, ad iruḥ isem-is le cancer, ad iruḥ ccwal di twacult-ik, ad iruḥ umsefham ur ttemsefhamem ara. Nessawel i lehna, nessawel i ṛṛeḥma, nessawel i umsefham, nessawel i ixeddim, nessawel anda i yella laẓ ad iruḥ laẓ. Deg useggas-agi ajdid, on profite de l'occasion. Atan déjà yewwet-d wedfel, kulci yuɣal d amellal, d ageffur, igenni d-yusan ɣer lqaɛa. Ad nsiwel i leḥwayeǧ tamellalt, i leḥwayeǧ tijdidin, i leḥwayeǧ ay yeslexsen tudert-ik. Ad d-yeɣli ugeffur n ṛṛeḥma fell-aneɣ, ɣef uxxam-ik, ɣef dderya-inek, ɣef les projets-inek, keččini i angoissé, kečč i yugaden azekka. Ad ibeddel teswiɛt, ad tbeddel, ad yuɣal lferḥ deg umḍiq imeṭṭawen, ad yuɣal tafat deg umḍiq n ṭṭlam di tudert-ik. Acḥal ayagi la tettru deg umeṭreḥ n lehlak, tesneɛtabeḍ, nessawel i usteɛfu, i ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ad wen-ssirmeɣ aseggas ajdid, tikli tajdidt, Yasuɛ Lmasiḥ gar-awen, Lmasiḥ gar-aneɣ, isem-is Emmanuel, Ṛebbi gar-aneɣ. Ma yili Ṛebbi gar-aneɣ, yewjed la solution, tewjed tifrat, yewjed ḥellu. Ṛebbi d win d aɣ-iḥemmlen, d win k-iḥemmlen. Yusa-d ad yili d l'avocat-inek Yasuɛ Lmasiḥ, ad yeddu yid-k. Burkeɣ-ken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D aseggas n nneɛma, d aseggas n tmegra, d aseggas n leɛyaḍ n lferḥ deg yexxamen-nwen. Ad tessnem les sujets n lferḥ deg yexxamen-nwen deg useggas-agi. Aṭas n lferḥat ur tennumem ara. Ṛebbi ad d-yas ɣer ɣur-wen s yisem n Lmasiḥ. Amen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Ar ass nniḍen, ṣaḥitu.